Honda ko lah 3 taun ujan paneh di siko ah. Sia ka den peloan ko ya. Sia bengkel sa dipicayo ko. Ka sia ka ditanyo ko mamelokan ko. Udin ni pandai melokan ko, Udin. Cubo telepon paja ko lu ah. Indak nyo angkek-angkek paja ko doh. Uruik se ka rumah lai. Antan jo keluar dari ko rumah tu lai ah. Ui, tarik tu jo keluar tu. Antan jo keluar dari tu ah. Eh, Jaguar, Jaguar. Parah udah Jaguar mah. Eh, barik Jaguar. Eh, Jaguar tu lah. Ado bajai rumah indak ko. Kiranya Jaguar tu siko tu ah. Ai, sana Jaguar siko tu. Mau lo, Udin tu ke rumah tu ah. Assalamualaikum. Din. Oh, Din. Assalamualaikum. Sia lu nan maimbau ko, ndak tahu den ka mandai daerah, ha? Ndak jadi den mandai daerah. Sia lu nan maimbau ko. Din! Yo, yo, kalua. Kama? Damawi kiro Damawi. Manga tu? Iyo, aden iyo. Ah, tolong lah den mamelokan Jaguar den dulu ah. Iyo, iyo, Damawi, duduak lalu ah. Duduak siko dulu ah. Iyo, iyo, iyo. Meeting siko dulu ah. Yo, tuka lah suaro setek lu, Damawi ah. Yo, setek ang setek ah. Ah, paja nan lamo ka baju ko. Koi. Aleh dah. Ko ang pelok lah Jaguar den ah. Ah, kan. Tahu den dah, 3 taun ujan paneh di lua tak ya. Ayo lah, cubo isi lua lah. Lah, isi lua dulu ah. Batua dah, Mawai. Batua singkai dah, Mak. Capek aja dalam situ ah, tinggal tiga laju ah. Ko ado keluaran ko ah. Ko baa ko dah, Mawai? Ngari-ngari kapalo ya. Iyo, jan nan gitu, nan pelokan lah ko. Gadang eh, padang leh, rumah jaleh dang. Tu bara kalua ko dah, Mawai? Tu 96 tu, tu bara kalua ko. Jan nan teliang, taserak minyak ai ko, taserak minyak ai ko. Lah, iyo ado minyak ai ko. Ado. Nah, itu lo, ado nan main capek sagini, ko bara kiro biaya melok ni ko. Ndeh, ko mamelok ni banyak pitih mah dah mau ni. Kamu dia nak pitih yo, dia nak aku pitih si dang, mak je dang ah. Ha. Pitih bara tu dah, udah mau. 100 ribu, 200 dang, 300 ah, sajuta dang ko. Ha, dia dang banyak pitih dang ah, bara puluah juta dang ko. Jadi, dah mau, jadi. Lah, pindah bara beko, kurang ko pakai se pitih ang lo. Kai lo pitih den lo. Iyo, iyo. Nang pacik lah pitih ko lu ah. Ah, jadi dah pacik pitih ko lu tu dah mau ya. Ko udah jadi mau ya. Angkak saserak pitih dang ah, saserak pitih dang ah, sampai tau. Iyo, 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 dah mau ya. Lah, den pulang lah, pelon tu ndaran ko ah. Jadi dah mau ya. Tiga pi karajo ah. Jan gitu lo den. Jadi dah mau aman mah. Lah, pai lu ah. Iyo dah mau eh. Apo ndak dah mau ikut di pelon dek ko bah. Aden kalau punyo dek ko ndak kurang kiloan se mah. Barik tu. Oh, kama, Mon? Oh, Den. Ndak ado kama doh, Den, cari tu, cari angin, nah, mangang tu. Duduak lah siko lu, ah. Nah, Den. Apo ang karajoan tu, Den? Ko, ah. Uda Mawi ko nyo mintak piloan onda lo, ah. Iko ka dipiloan ko. Suruah se timbang se lai. Den itu lo. Ini kadang, ah. Alah, ngari-ngari suruah lah kadang, ah. Cubo caro, ah. Paling, Bon. Buat pula lu, nah. Jadi, Bon. Salek dah salek, ah. Jalanyo malam, ah. Ah, tanang se lah, Bon. Wah. Tapi nyo kini dek Da Mawi dapek dia. Eh, lain mah. Angin jangga, susah tu lagi ni le, ah. Apo dikarajoan, Den? Iko, barang goyang. Ini dia ni, masuk. Tajan lah. Ah. Oh, santai je lah. Bon. Ha. Tunggu ta lu, ado nan ka dalam ta lu, ah. Yo, iko ka dibukak ko, ah. Yo, kau bukak lah iko ko lu, ah. Aku kunci lah iko. Wah, apa? Oh, iko. Ciek ko sini, ah. Yo, bukak sudah ko lu, ah. Yo, yo, yo. Lah, ado dalam lu, ah. Yo, yo. Hari udah kacau pula. Oh. Tarik. Aku caro lah rumah. Ini yang dah. Wah, dah ada lagi ya. Tarik. Apa ni? Kunci, kunci. 80 sah. Kecil doang. Honda aku lagi, dah tak boleh balik lah. Indak tahu den Honda. Ini pandai yang saya lah, Lidin. Yang murah saya dan ukuran naik. Honda dari siku lah. Buka dia. Ini yang ni. Baru kalau buka, kita buat dia, Honda rumah. Mati si Honda, campang dah jauah dah aku lah. Wah, mati si Honda. Eh, ma, paja kalera paja ma. Kama lah paja tadi ko, ah. Ambun kalera, ambun eh, ma. Lah bao indak, indak tabuka-buka deh lah. Honda den jatuah ni lo. Yo kalera ambun tu mah. Indak dutak deh dah. Lah bao Honda indak tabuka deh dah. Udin, aman, aman tu. Ko dah. Duduak den setel lu dah. Kareh bana buek tu lah, panek den dah. Ayo, yo, kan sampai pitih den lagi deh. Lai, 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 lai. Alah, ni pegang jo lah. Yo dah mau elok deh. Yo, kita dah tu yo. Yo, yo. Ko nampak lu dek Uda Mawi tadi, baa lah. Antahlah, lah mete-mete lu tadi rumah. Odi dah lapa lu, ambiak lah makan cek lu. Tadi lah undang lu. Oh. Wih, cari bana salamo ko mah. Garantik ko. Lai ndak ado urang lah. Lai ndak ado urang mah. Astagfirullahalazim. Onde, kama onda Mang Widi ko. Eh. Onde. Mati den, mati den, mati den. Eh, hancua harapan. Ndak jadi den dapek proyek gadang nah. Nampang nyo tanyo dek Damawi, onda beko ah, kecekan ko. Udin, ang mano tu? Dah, dah. Ang mano an? Aduh, dah panik den, dah, melon onda dah mah. Honda den, bah, siap. Di lakang letan dah. Rampak nah, ado urang rami-rami karajo siko, di lakang onda-onda beloan dia. Bah, siap dah, Dan. Yang mana pitih, bah? Yang sampai. Ah, biko kok kurang ni koling-koling sudah ko, Dida. Eh, pulang lah, mandi dulu ah. Ah, Dida, elok dah. Yo. Yo sia dulu onda tadi. Ti tak do, onda dapek ah. Angkat. Eh, kuda den dah. Atau? Kuda. Suria. Iya. Atau kau kuda ah? Boleh. Terus dah. Ih, kuda kan cari kau. Itu. Duduk dah lu. Ah, iyo, Sani. Ado nan ka tanyo nang ciek. Ah, apo tu? Pen kau mancari onda lamo, ah. Ah, warna merah. Ledoh tu. Eh, itu bana nan tuju ini. Ado nak don dah, ciek. Bara ka hargo? Awak mau awak, ah, 17 lah. Ma bana, ma. Dak, dek, dah, dek. Iyo, padi, ya, ya. Padi, dah. Tak tahu, ya, den juda se ke, ya, juda lain 17. Juda ambiak lah, mah. Kurang. Dak tu lah, hargo awak mau awak, mah. Kek rumah ya, mah. Kurang. Dak, itu den, dia lagi cari dah lima tu awak mau awak, mah. Tu jadi kondisi undang lo. Ayo, dek. Di mana sampai? Belakang gua. Lah, lah, lah.